Suvent non es quai glüms chi fan propi glüm chi illumineschan alch, quels dapü glüms da chi dan ün'atmosfera in ün ant in ün spazi, no? Quai eir da quels chi va chi fetsch per sur sur la maisa, quai ston savair, quai es üna glüm d'atmosfera, quando non es ün glüm che tü voust schler vi da quella maisa oder alch uschea. Cheu egl atelier lavura Madleina Lys vid il pli grond candelaber ch'ella ha realisau entochen uss. In candelaber per Lübeck. El ha varga sis tschien fils ed alla fin ina lunghezia da prest tschun meters e miez. Dapi 15 onns creescha Madleina Lys candelabers. Tut unicats. Egl atelier communabel lavura mintgin vid il siu. Ella vid il candelaber, Flurin Bischoff fa plans per ina fontauna ella Surselva bernesa, in begl combinaus cun ina cistiarna. Cheu a Lavin ein els da casa, en in anteriur clavau ch'els han transformau tenor lur plans. Sill'emprema alzada lur habitaziun, el plaunterren gl'atelier. atelier. Questa è stata seria che ha veramente comincià be cun cun flachas, stritgs, lingias chi serran e chi rivan e i va veramente per per dinamica e ritmica da id es ün pa uschè sco üna üna pittura cun serrar ils ögls. Id es ün ün pa sco sche tü has serras ils ögls e la glüm passa giò, i va nüvlinas, i va quai cha tü vezzas aint là e uschè es ün pa eir quista pittura. Giò cha'l tschè nun ha ingüna rolla, prouv da da laschar davent ils impissamaints pro la pittura. E cul temp lura esa gnü sü adüna dapü eir forsa uschè sco sche na vess rivì insich als ögls. Bain, chi vegn sco üna vetta pü cha'l dadoura vegn aint aint il purtret. Aint in quist caos da flechs e da e da lingias e surfatschas e e davant e stgür e cler e uschea sviluppan lura tuot ün jada vegnan lura sü eir eir cuntradas. Es ha la prüm ün dels prüms purtrets chi han pitturà avant cur ch'el d'eira 20 ons, o sa che ch'el ha gnü la prüma exposiziun, d'eira veramaing nüvlas. Be nüvlas, no? Quai m'algordo, questa es adüna restà e quest veramaing haja da che far veramaing ferma adüna mo cun quist quistas flachas. La pictura ei mo ina facetta dallas ovras da Florin Bischoff. Sper quella creescha el sculpturas, punts, fontaunas ed era la glisch occupescha el. La pli nova da sias fontaunas ha Florin Bischoff saviu installar la stad vargada a Sagogn, egl iert dil casti Aspermont. Das ist ganz wenig. Ist jetzt nicht im Wasser, aber. quist mond da la pittura chi chi lavura sainza che i i tschel la lavur qui da da chi sia la punt o la la s-chala o na san che tü fast quints i i e sche tü fa i chi sforza il tschè da chattar soluziuns e roba. Cun quai sai ir intuorn bler plü bain, uossa quai douvra, tuots duos douvra. Ui, quai es stupend, quai non es ingün ingün tema. E quai plü bod am s-charpeva ün pa. Madlaina Lys ei carschida si a Scuol, Flurin Bischoff a Ramosch. Ensemen han els dus fegls, Andri e Luis. In pèr ein els dapi prest tschuncont'onns. Gl'art e gl'artisanadi han bulau lur mintgadi da biala entschatta. Empriu han els cun far. Omisdus ein autodidacts. Cumparter veta privata e lavur, s'occupar da semeglionts temas e damondas, culs onns ei carschida ina gronda stema in per l'auter. Ma in fond es quel stimar e quel snervar veramaing ter da strusch. Cun snervar provochesch'la eir mai e forsa tras quai stima lura fine finale eir. E schi non es agreabel. Oh, ma id es bler eir aint in in üna discussiun insembel chi dvainta ün zich eir cumbat e però darcheu laschar davo e e gnir gnir a chattar alch insembel darcheu e aint in tuot quel process daja alura eir alch alch früttaivel e alch bun. El lavur propa completamaing different da Flurin. E Flurin es quel chi riva da, co chi's vezza qui, el riva da da progettar alch. Impè è nu nu fetsch robas uschè e cumainza a far e fetsch lura els sbagls e lura e lura capita. E però per far uschè üna glüm esa halt pluffer a gnü avair inchün chi po progettar ün pa e chi es ch'el am güda lura da da chattar la dimensiun dad ün oget e davo poss eu però istess lavurar organicamaing vi da vi da quella. E quai predgia fich da Flurin perche cha eu nu eu nu rivess da far quella in meis mod da lavurar. Per ses candelabers lavura Madlaina Lys cun porcellana. Entschiet ha sia lavur d'artisanadi cun argela. D'unviern egl atelier hai mintgin vid siu agen project. Tut auter la stad. La stad han els in project communabel. Mia roba croda ordlunder, quella chi n'ha lià insembel eir. Veva uschè uschè mals e bletschs chi nu tegna. Da stad ein els hortulans d'in grond e bi iert da flurs. Ina ga d'jamna furneschan els lur flurs a stizuns ed hotels en l'Engiadin'Aulta. So, so gnanc la roba pü Delicata? Delicata, ha? Lüsi machias, clarchias, ha? Las fluors chi sun ün pa pü delicatas as metta suraint, no? Madonna, ti sto vera schi dis da pulir ora là, ma perche quellas gnüvan da marsch sur not. Sast? Hoppla. La plövgia fa bain. Ina schon puliu ora però id es necessant. Mes ögls nu vezzan. Esa qua? Entaifer minutas ein duas scatlas e treis chistas pachetadas. Adina tuttina, Flurin tongia las flurs ed ella pachetescha. Hai, torna. Rutina. Rutina, o, o forsa sai far quai plü bain. No? Ora qua, O forsa craila da savair far plü bain. Ja, ne? Sot Lavin alla riva digl En ei lur iert. In'oasa plein fluras, caglias e plontas. Dapi 40 onns ein els da stad en iert. Ils emprems onns segidond cun ils anteriurs possessurs. E dapi varga 30 onns ein els sezs possessurs digl iert. Experientschas da hortulan vevan in ni l'auter. Era cheu han els empriu cun far, a cun emprender dils sbagls. Noi vain cumanzà a far da da giardinier per las finanzas, no? Noi nu vain cumanzà our perquai che noi chattevan uossa stupend, non so chi id es già dat ant in aint in nossa biografia e dà quista pussibiltà da quist toc terrain. Lura es gnü l'idea, aha, ma qua füss almain alch. Cumanzaina Cumanzaina a cultivar qui, imprendaina quella uschè podaina prüma vaina ün pa da mangiar, il segundo podaina vender ün pa cha cha i's po viver dad alch, perche cullas lavurs da da mai aint in atelier e e da Flurin nu's po nu veva no ingüna existenza. Plü bod era l'iert chi deva l'existenza, oz es il pain zot sur, as fa l'iert, però l'iert nu maina veramaing usché gronds gudogns sco aint il las lavurs dad art aint il atelier. Quai es uschè. I sa veramaing eir ün budget, sast? In se. Eu giouv intuorn mincha tant üna davomezdi intera vi da quists püschels. E lura vegn Flurin domanda: «Quant guadogna, quant guadagnast ti hoz davomezdi veramaing?» Schi. Perche cha scha tü has scha tü est pro ün florist, no, quel dombra jo ün da quist ed ün da tschel. Jena halt üna üna büna da fluors davant mai, no? I nu dombra üna polenta las fluors. Per mai lura quai es uschè quai es meis luxus. El lavur in atelier precis istess sco ch'el lavur quia. Tge chi'd es la differenza id es minchatant ün pa dür, perquai corporalmaing, cu chi plova, cu chi'd es fraid, quai es veramaing la gronda differenza dal dal star giò in iert qui e far inavant. Però aint illa filosof oder aint il aint il sentir esa fich simel sco sco aint in atelier. Ma pro pro l'iert s'ha imprais a collavurar. Il prüm temp d'eira quai eir che minchün funcziuneva in ün lö, il tschel in tschel e e e tuotüna as gniva insembel e o vezeva, ma che fast tü qui veramaing? No vain vain far vain plü important far quist o far tschai uschè. E e e quai s'ha stü imprender eir a discutar e e e adüna planisar oravant insicin hoz faina quist e doman faina tschai. Quista ha priorità e tschai po spettar, no? Allegra? Kann man irgendwie behilflich sein? Visiter? Oui, ça va bien. Oui, oui, oui. Bien. Non, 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 oui, ah oui. Bia glieud vegnan a mirar, ha? Blerissima. Ma schi d'he bell'ora magari gnü usché blers, dapü sche d'he schi d'he trid'ora. Però minchatant schon. Denter las eras, davos cagliom, adina puspei entaup'ins en iert objects d'art dad in ni l'auter dad els. Aint il temp chi s'es in atelier s'esa cun progets chi sun fantastics, sun davent Hai, daventa bleras realtats uschè. E qui vegn da che trat. Jo tü semnas alch e davo il sem la planta disch tü stos uossa far e uschè est lià aint vi dad alch chi hai chi chi disch che tü hast da far invece aint il atelier na disch ingün cosa stost far. Al prüm chi s'ha cumanzà d'eira quai sco dus monds, dus identificaziuns complet differentas. Chi chaschunaiva tanter aint ina crisa. Adüna d'uton o da prümavaira gniva direct in crisa perche cha i d'eira uschè sco da da's metter aint darcheu, aha, uossa suna e invezza cun ir cun ir dals ons s'ha quai adüna dapü es i ün aint in tschel e uossa esa uschè cha scha nu'm fetscha gnanca la dumonda, sun artist, sun ortolan, sun che suna, per mai es quai nun importa veramaing. Ils davos onns han Madlaina e Flurin adina dapli giu il basegns dad integrar e mussar lur lavur artistica er en lur iert. Sper singulas sculpturas da mintgin, plazzadas en differents loghens, sper quellas han els era baghegiau in pavillon. En quel realiseschan els mintga stad ina nova exposiziun. Luvrar ensemen, viver ensemen, Culs onns han els empriu da dumignar e perfin dad appreziar situaziun da conflict e tensiun. Da quellas situaziuns enconuschan els. A chi tematisescha ellas gl'emprem? Quai es ür Madlaina. Hai, questa è una garanzia. Also ella es recent quai che es che tü nu da bada tü quist nun è plü bun. Qui qui vana da da tour temp e d'improvar a discutar sur da quist qua. Pro pro tai es uschea cha tü hast pü tü laschas pü lönch uschea sco chi'd es e lura infin cha i schloppa, lura dai üna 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 pitschna explosiun. Ün'explosiun, i vegn ün'exageraziun, no? Eu n'ha l'impreschiun ch'eu n'ha prais ün pa in da nüt tegner inavo sche che che sun pü svelta uossa. Però id es magari amo adüna tendenzius. Cioè d'üna vouta bad, qui sun es pü bun, qui vana da da star landervia. Il december vargau eisi stau aschi lunsch. Il candelaber ei arrivaus da Lavin a Lübeck. En gl'anteriur arcun da graun cul num Eiche. Oz ei quei in liug commemorativ, in santeri per urnas. Wir müssen mit dem voraus. Perché? Ja, weil dieser Teil muss auf die andere Seite. Warte mal, ich muss Geht das? Ja. Hä? Ja? Top. Jetzt müssen wir ein bisschen überlegen, wie wir die auseinanderschrauben. Questa non va, ma is rivir sü quista qua? Weil ich muss dann da irgendwo rein. Was? Jetzt kommt der große Moment. Ja, jetzt. Na, ossa aspetta, ne, zuerst die Florin. Steht der Tor davent quist? Na, ha, ah. Perché tu non puoi be strar, ed è massa bler pais qui. Ihr müsst diese Platte hochheben und da unten muss man mit der ganzen Kiste schieben. Tu Kommen wir mit dem her? Ma è ben Questo è il Ha? È venire su. Ah, ti vas tu su? Ah, ok. Ich brauche einen Schraubenzieher auch. Ma che dieser Schraub. Jetzt los. Ha? Ja. Jetzt. So, okay. Kannst du alleine schieben? Ma jetzt gar nicht viel. Das ist ganz wichtig, Nachher am weißt du? Schluss ist es Sonst vielleicht können sie nicht 20 Kilo hochgehen. oder so. Was kommt denn mit? Kommt da noch was mit? Ein bisschen schieben, genau. Nein, nein, zurück, zurück. Stopp. Zurück, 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 zurück. Nee, geht nicht mehr. Oh, stopp, der klemmt irgendwo. Oh, ja. Warte, sind zu, wird zu schwer, oder? Einer muss runter. Sie war. Später, später. Stopp, Ha, stopp. stopp. Stopp! Hopp. Langsam, langsam. Langsamer. Es pon eir gnir ün pau fin nan. Essas survegliats? Ja, fünf Palzels ben d'ossa. Sì, dess adüna attenziun spaccat. Spaccat è post scha ün stierp nu funcziuna. E qua van gnü fingià üna vota, sast tü lura ti l'ha fat liber che io fingià la jau ti tegna. Oh, e lura es usché ün stierp chi nu va e lura Ja, la penso, questo non è possibile. E poi era ben limità dal paese. Quist es flis chi's douvra in iert per cuernar las plantas. Chatta ora cha quai es il cha quai funcziuna bainischem, no? Quai es listess sco sche tü mettas da prümavaira sü las plantas giuvnas per chi nu tschüffan da jetta, no? Vezza uschè cha'l rieft riva eir aint qua, no? Tut es avert, tut es avert. I sto esser ün tagl schüc, perche lura sche la be mettess ant ün nouv fin, lura nu vaja bain. Ah, ma tü stost tagliar giò, tü nu das-chast laschar aint il nouv uschea. Lura stost ir a tscherchar darcheu. Ti prepara giust uschè chi'd es davent il il coppel. Id es üna roba da concentraziun incredibel a far quist qua. E quist nu s'haja amo mai fat. Fat gnir plü lung ün üna sast ün oget al lö. Appunto qua cha al es plü l'oget è plü plü ot sco sco l'atelier. E n'ha schon savü quist es quist es ün inter experimaint a far quista lavur qua. E per Flurin natüralmaing es sun adüsada a far da quistas robinas uschè, no? Flurin sto far ün pa il giarsunadi uossa, sch'el voul. Eu sun schon consciaint cha ella fa üna lavur ch'eu nu less mai plü far, quist qua. Uschè üna però Ma l'hai üna lavurada? Id es natüralmaing scha tü fas ün perdizi vezzas amo plü bain, chi che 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 stüpidiada che qua es. Ja, per fortüna invlida adüna. Quant lönch chi tü da star adüna vi ün oget. Perquai chi as concentrescha lura sülla fin e lura vezzas chi disch es tot tot l'oget è qui e lura pensas: «Ah, ma id es amo es amo okay co chi'd es gnü». No? E uschè es va inavant. Per me non es quist üna roba da pazienza. Yeah. No. Eu nu sa, quist es per mai pü Meditaziun. Ah, üna concentraziun, sast? Ma gnü che mia pazienza vegn strapatschada. Nun hai l'impreschiun veramaing. Che diavel esa qua? Questa es die grosse Kunst, avair ün toc chi ha ah, blers suspürs e süurs e guardor istess liger.